Святейшого Вселенского архиєрея нашого Венедикта Папу Римского, покорнейшого патриарха Любомира Преосвященнейшого архиєпископа Григория, болюбивых єпископів, за тых, же служать и по сей день в храмі сем, за отче наша, духовных во Христе братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За Богом народ, за мир, здоровля и спасіня, отпущеня гріхів його. И Святому Духови, во всяк час и на віки вічні. Амінь. Люди, народы, яко Франції, славянська, апостолів Кирила, Мефодія, вшыткых, ради помилуй, спасе нас, яко благий и человіколюбец. На тебе перебуває завжди. Амінь. Господи, ради святых Владимира, Олега, Франції, славянська, апостолів Кирила, Мефодія и вшыткых святых, помилуй, спасе нас, яко благий человіколюбец. То є юж правнучка, так? То я зо щирого серця, дорогы, витам вас. Щаслива та жінка, што може родити. Але єдна дитина, єдно дзецко барз мало. Я вас сердечно прошу, жебы сте не одкладали и далі пінязі наскладали и купили собі більше дітей, як было на рідных землях на Лемківщині. Добре? Wszystkim Łemkam буде Лемка. Є? Пишникы. Пишникы з Гирова, так. Я вже знаю, я вже знаю. Обов'язково. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і запалом нині прибіжімо річні смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи. Милости, жертвою на милостиню і за всіх православних християн. Премудрість. благодать Святого Духа на воду цю небесным Твоїм благословенням благослови, очисти и освяти и даруй їй благодать и благословення Йорданове и силу, що Господи, всім рабам Твоїм, що із вірою п'ють, приймають і нею окроплюються, відпущенням гріхів, звільнення від терпінь, прогнанням всякого зла. Душам и тілам, бо Ты єси Спаси, Господи, людей Твоїх и благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, и крестом Твоїм охорони. Хочу вас награти, як довго будете там стояти. Я мушу знімати. Слава Тебі, Христе Боже, надія наша, слава Тебі. Слава Отцю і Сину. Зараз мы, дорогі мої, я вас сердечно прошу, зараз мы ще воды напєме. Ідеме, але вшытко до єдного на обхід, бо нихто не зна, што нас чекать зараз позарани. Днеска мы разом, нихто не зна, што може быти. І потім, по обході, вшытко як будуть до мируваня, єгомоч кропить водом, потім робиме кермеш, добре? Але обхід має быти. Діво Маріє, херувими, серафими величають тя святыми, Мати Божа Маріє, херувими, серафими величають тя святыми, Мати Божа Маріє. Я прийшов, нічого не сказав, заглянув. Ну, тим мало. Прийду, прийду. Як я сой заспівам двома голосами, єден піде лісом, другый потічками. Єден піде лісом, другый потічками. Як я сой заспівам красні при мелині, то ми ся розвиють під бочком корені, то ми ся розвиють під бочком корені, під бочком корені, на бочку листочкы, як я сой заспівам, так по-парубоцькы, як я сой заспівам, так по-парубоцькы. То-то ми ся, то-то дівча сподобало, што сой на ярочку ножкы обмывало. Што сой на ярочку ножкы обмывало, на ярочку ножкы, на потічку личко, то-то ми дівчатко впало до сердечка, то-то ми дівчатко впало до сердечка. Іщим ся не думав в тім рочку женити, мусила ж ми Мариш штоси наробити. Мусила ж ми Мариш штоси поробити. Не робила я ті, ані моя мати, ко єсь ня полюбив, то ня мусиш взяти. То єсь ня полюбив, то ня мусиш взяти. Повіджте ми, як ся называте? Семан з Басівкы, Пустомитівськый район. А з дому там, з якого села? А, Шкляры, Яшлиска, Дальова, ґміна Яшлиска. А, коло Барвінка, коло Тилавы. Так, а сам быв Санок, той, ну, повіт быв, Санок. З котрого сте року? 28-го. Йой, то памятате, як вас выганяли? Так, так, я маю 82 рокы, а тепер 13-го. Дайте ми ваш телефон. Як, мате домашній телефон? Маю. Якый? 2, 2, 3. 227 92 95. Можна записати, як. Добра, юж записане. Так? Так, так. Я до вас, як буду мав час, то додзвоню, може ми дашто більше заспівате. А, о, є, так. А мешкате в Львові, так? Ні, ні, Басівка село. Так? Село Басівка, Пустомитівськый район. До Львова недалеко. Я жив у Львові, бо мав квартиру, а потім синові переписав, а сам пішов. Субота, неділя. Но і як, удав ся кермеш? Так як што року, же ся удає, правда? Удає ся, так. А то ми тут на грані. Ольга, Ольга, а то є Ольга, ходь тут. Ой, вершени, вершени, зелені То американець. Южні, так не буде южні, так не буде, як не было перше. Южні, так не буде южні, так не буде, як не было перше. Бо перше не было, бач ми добре было. Йой, мамички, ушло, йой, мамички, не ходити было. Ушло, йой, мамички, ушло, йой, мамички, не ходити было. Не ходити было, горами, лісами, не любити было, не любити было з чорными очами. Порубок посіче, порубок посіче, а кров не потече. Ой, вершени, вершени, зелені вершени, южні, так не буде южні, так не буде, як не было перше. Южні, так не буде южні, так не буде, як не было перше. Будьте добрі, повічте ми, з якого вы села, як на Лемківщині? Мате якесь село? З Львова, а, знаєш, я з Висовы, з Висовы. Добре. А більше тут хто? А яка родина з Висовы? Корінь. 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 Тато мій Корінь з Висовы. Ага, бо моя жена, єй тато быв з Ганчовы, сусіднє село. Дуже вам дякую. Я п'ю, моя мила жудре-дудре, же я п'ю. Почкай, мила, ты ще пожалуєш, як я вмру. Почкай, мила, бо ты пожалуєш, як я вмру, як я буду на лавонці лежати, там-пам-пам, як я буду на лавонці лежати, то ты ж будеш моя наймилейша плакати, а ты будеш моя наймилейша плакати. Ой, стань, милый, принесу ти тої палюночки, як перша. Принесу ти тої палюночки, як перша. А хоч бы си принесла шафран. Кого ту маме? Та як? Ту є знайома одна. Ты її знаєш? Хутко Аня? Ну, ну, ту бити не є. Ну, то што зробиш? Ну, то добре. Так же маме ту Славко, сам син. Ага. Ну, дай капельку, жебы не повідав, же Ну, Владик, де є? Дівчата, заспівайте ми дашто. Юж інша ґенерація, юж і не тягне до того. Я знаю, я вас пам'ятаю. Я себе дуже добре почуваю. Я вчера быв в Пишників, в Сокільниках. Но. Так же трохи знам більше про твоє коріння. Та ты што? Бо їм показав старі знимки, вони кажуть: «Ой, там є твоя родина. Там є твоя родина». Вони мені повідають назвиска, я вже знаю. Є в баринці, ей, а ми оталь не підеме, ей, покай ми їй не вип'єме, ей, а ми оталь не підеме, ей, покай ми їй не вип'єме. Пиймо, пиймо, випиваймо, ей, самі собі наливаймо, ей, од неділі до неділі, ей, бы нам люди завиділи. Ей, од неділі до неділі, ей, бы нам люди завиділи. Вы не пам'ятаєте. Я вас прошу не послоня цапкы. Я вас прошу не послоня цапкы. Марисю, давай. Співай, ну што? Водку. Ардан тебе чека. Прийду, прийду. Я ж в дорозі до Ардана. Як то по-лемківськи негайно? Будете співати? Ардан. Ардан знає. Марійка. Марисю, Марисю, Марисю. Марійка. Ардан виставляє за Володимира. Воз, Марисю, бо то є презент од пана Ардана. Воз презент. Алкоголікы. Тот Френчко. Так, так. Пусто мором плаче на чужині, мати плаче на чужині, мати плаче. Заплакала киса з горя, заплакала киса з горя, та й понесла кров до моря, та й понесла кров до моря. Заплакала в море волю, та й понесла в море волю. Ой, дівчата, вы хороші, ой, дівчата, вы хороші, вишивайте хлопцям ноші, вишивайте хлопцям ноші. Всі дорогі. І ми пропустили. Може, в Америці, бо він американець. В Америці стежка шутрована. В Америці стежка шутрована. Ходи, ходи, мила заплакана. Ходи, ходи, мила заплакана. Ходить, ходить, ручки Америці стежка шутрована, в Америці стежка шутрована. Коні ходили, была заплакана, коні ходили, была заплакана. Дякую. Дуже дякую. Дві, єдна в краю при звичаю, а друга в Римі. Добре їй ся поводить, до роботы не ходить, перцю палить, їсти варить і в ліжку лежить. Добре їй ся поводить, до роботы не ходить, перцю палить, їсти варить і в ліжку лежить. А там тая в старім краю гірко бідує, пізно лягать, рано встає, дітей годує, пише листы до нього: приїдь, мужу, додому. Плачуть діти, хтять видіти татуся свого. Пише листы до нього: приїдь, мужу, додому. Плачуть діти, хтять видіти татуся свого. А він їй так відписує, ще не приїде. Не май грошей на шифкарту, пішки не піде, бо дорога далека, а водиця глибока. Спіткала ня гірка доля, не Америка. Бо дорога далека, а водиця глибока. Спіткала ня гірка доля, не Америка. Гарно было. Та што ми заспівайте? Я вам співав колись Зеленку Запинного, але... Запинного, дашто, Френчко Запинного. Вип'є собі на єдного. Лем пару лінійок. Я Лемко з Вап'янного. Лем пару лінійок. Бывай. А я Лемко з Вап'янного, выпю собі лем єдного, жебы на серци добрі было, жебы зле ся гет забыло, жебы зле ся гет забыло. І так далі. Добре. Девять строф. Дякую. В нашому саду співає ото дівчина зарученая, свого милого шукає. Ото дівчина зарученая, свого милого шукає. робить чесні вчини. Візьму дівча, гей, на ручки, буду йому лиш помалючки. Візьму дівча, гей, на ручки, буду його колисав помалючки. А повічте мі, одкаль сте? З якого села дома? З Телича коло Криниці. А тілько ж з Ватри приїхав, от. А і Ропецький з Телича, правда? Так. Так, так. Ропецький. Ту ся народив, але родичі його з Телича. Шпівайте, шпівайте. Але я їх добре продам за Хлопы ліпше шпівають, як вы. Давайте. Не знам ту шпіванку. Йосип знає, але я з ним не лігав. Лігав я жінку, але з ним не лігав. Дякую, Йосип. Іване, Іван, Іванку, а вы ще свої терпи не заспівали. Так і лягаю, що вже не маю. Ну, ще терпи не заспівали. О, мате стару фотоґрафію? Што ся пекли, попели. Мою жену з років. Маю жену з Роп'янкы, з Роп'янкы не хотіла, варянкы, варянкы хотіла, карпелі, карпелі. Пані дорога. Компере то бульба. Компере то бульба. По воду да, Голос, голос. Би ся втопити, втопити. Мусив би ся женити, женити. Ми вже ся не женимо. Чого ж ти, дівчино, так Чи є то полечко неоране, то мого милого занедбане, то мого милого занедбане, то мого милого занедбане, то мого милого.